Phiya chini chidok yoksamani salo haktoni bana tisamungo wngkhari tei wngmano twino bwkhaste Boxanagar amchaini archaeology tangnokni kaisa susuro berai khiri thai Buddha stupa eba Mathbari oro o salono haktor gwnangwino ha kotorni bana tisajak phano Buddha stupano hani tei ha kotorni bana tisamani nukjakliya. Sonamura bwkhaste Boxanagar amchaini archaeologist bedekni kaisa susuro berai khiri thai archaeologist ni nukmari Buddha stupa o bebagwino khorokchi haphangni sebok khlainai tongo. Aboni bisingo khorokdok habanokni samung tangnairok tongo. Khorokbwrwi nai mwrwknai eba security tongo. Yoksama salo borokni juda juda samung humung khlaima nukjagwi tongo o Buddha stupa o. Hai phano se haktoni bana tisajakliya. Boxanagarni Buddha stupa o haktoni bana tisajakyani bagwi amchaini bororokni bisingo kha dulaima nukjakha. Abono twino khoroksa sebokno bana tisajakya wngmano twino swnglaikha. Saimankha kuchuk beremni bwkhaktwi mungsa saklaimung saklaijakyani bagwi o salo bana tisajakya hwnwi. এটা হইলো আপনি, আমরা ডিপার্টমেন্টের যে আমাদের যে ইয়ে আসলো, এমটিএস আসলো, এমটিএস কে জিজ্ঞাসা করেছিলাম যে এখানে পতাকা উঠানো হবে। তাইনি বলছে যে না, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে চারটা স্থান আছে, চারটা স্থানের মধ্যে তিনটা স্থানের মধ্যে আমাদের অফিস ঘর আছে। অফিসের মধ্যে আমরা পতাকা উত্তোলন করা হবে জাঁকজমকভাবে, কিন্তু এটা অফিস না, এটা মাত্র একটা মালের গোডাউন। না করছে বলতে তারা কইছে যে ত্রিপুরার মধ্যে চারটা স্থান আছে, যেখানে যেখানে আমাদের অফিস আছে, সেখানে আমরা পতাকা উত্তোলনের সিদ্ধান্ত নিয়েছি। এটা অফিস না। Sonamura bwkhaste Boxanagar amchaio archaeologist bedekni kaisa susuro berai khiri thaio archaeologist ni nukmari Buddha stupa o bana tisajakya wngma bagwi lukurokni khao juda juda swngmung chengsakha. Bureau Report, Kok Khorang.